Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kipat ba nagikat sandli kisnong gelapen pau bagajing persyak jongki ban penlong ke public hearing nong hali haga kenai trip ke laling kot arajar posan kelong halo kenong rim bagila syak penduk ya ke hok ke jongki. Nalor kata kuwe ni kilong kemi kela keno ru ba usor dar snong ula be yaki na ke dorbar ba ula penduk ru buat de ke hok ke jongki. Kumno nyerum tu. Kumno bapak keren dengan alat bang amal tu. Ketang. Baik sini. Ngom kum ni. Bila yo i. Ambil social media pada hadu cetok ila persya. Bat mentah timut baik. Dah kabor ban lek. Tengah ong hang ni lada pitu banlek daga bor banyak daga bor lada cia balok gunung manuk ban bak kli kene tak kata kau ngabok ke cingkeli kita sya engang ngalek tak ista baik kau sini Rasulullah Islam nak yang cuci siar bikin ai ke cuba bikin kod dikan hukum ni mentah bikak banyak cetai na mentah kening ngin namsa kumbang mangi badan hang ni nak sedang sendiri rimsya kumbang sudar adu mentah bakador ban ngibuk sarkar gempat ikren haba bengi pat ikren ngin senong khilek suam pingin pembek mengi ni saya cuba sengin saya cuba pengi dan tak kata kan cakap ni ada sosial media bangin pesyak di balai ni yang tak suas saya. Gimana baru pelai suas. Pelai antar di wantai tai ngabung tu. Mau. Mantap cina. Satu kemudian itu. Siapa lagi cik cungisa? Siapa? Yang suci ni sebakawan kali ini mereka pakai lubang. Yang sar hati dua nilai persyalah sedang. Kita sekam dengan. Dah pakai pelai tendang, dah pakai ingin lebar pun kita ingin sudah besar. Kan prihan ni kita masyarakat. Dah pakai kemudian tu. Ya. Yang bala nam ya. Jadi ini suatu momen kami kata rajin kami dah kabaya semua tok cumut lah. Dah kabah em lang dah kabah hoit lang. Te mentau semut tang bang ngidai kendiat kemut ngimdan mensem mangi upak ban lek thombor yang ngim dai ki breu. Ngidang long tang para breu. Uru udan mensem ngidan mensem. Dai ban ngau kraw tang ma udang dan ubah sajrong selendat jungi ubah kham kraw ban yu. Te balai tang bau ang bang ngidang tang kendiat u khenpok yang ngi. Udai ai. Uru ubreu ngiru ki breu. Menun em ka mensem ya perkhat. Menun ne kong. Menun. Manga. Mu tahu ba fi. Usor dari kan? Sadar jong. Kan kendrum kedam hapok senong cengi yo i dah lagi cengki khmat mak lak ne ukulun nah. Ka khmat yo i ka skor yo sengau balai uklempet kuak ban pen canai swan hapok senong lacong swa ban pen mi saka pertai. Long menbrau cengi ngilak dok lot mentah. Sudah tu kan? Syong derbaru yang ngi syak syok. Ngilak syak bek nak ka derbar. Kahok cengi bang idai ban yok bentalang bat uru. Na benta cong ka gas pipeline ka balapoi senong hali ka bha cengi yang ngi asyok.
Sisa ya kata. Balai. Kum kata. Hi kibas ngaulam ya kata lada pidon ka hok cungi bangin persyak ya kata khilet nok syua. Wat ya yang pensok krai sengkai hang ni. Ngirang don ban persyak ya ka sokar tambah Ngim ngpa ban persyak ya ka sorkar rengi syia tu ya ka ei ka ba mangi ngimpat don kata kacing ya bat. Sodat Pun bok mensong. sodat jong ka ai. Nong hali. Mengingi dai ki nong hali. Kat kadin kedum kenram apa senong cungi. Ikwa ban ya wan pet mentakas ni ya kan ni cing kedum kenram cungi. Ban muslia ya kam senong kam thau ka jong u. Kai ka ba ulara ngi da mencur handai ka ba persyak mengi ka dahi tang ya ka marten. Lada ukhat yang ngi bangi dai ki nong persyak marten ngi sngo sarang bangi long ki nong persyak marten ban pen pau sya ka perthai. Tang ba ka bang ngau ni ngau saliapat yang ngi ba ukhat yang ngi da ki nong persyak senong. Dah hakan ni Tang ka kada bangi persyak yang marten balai haduk kat ni yang ngi wat ka hok cungi ru penduk nak mentah. iki teki hok jak penduk. Kiham dah pisah pegas yang ngi ulah penduk mentah Asyuk. Dah yak bereu ru usun yang kau yak bereu uman lum syuk yang ngi la kan no pau teli syuk ka mensim balalek apa nong hali ndai yang ngi ya kata sembuan lum syuk. Mentah dusang tang kata. Kadang sedang kat kani ngintip ya ka balasai kumno kan cia tang dai tang bakani ka dai tang kacing sedang la lek haduk kat ni yang ngi. Kalawan ka awareness program tang bahaka turuk ngi la persya. Balai ka awareness program ayu ka batang ban keli cingkeli ru umlang. Kimla banjubab nilai kali tu. Ban bakip syahi. Bakip syah. Kiong lada pi keli cingkeli one share office. Lada pi kwa banderu one share office, lada pi persyak ru one share office. Ka awareness program ayu kata ka ba umlang tang ban keli cingkeli. Terwaya upat ba tang ba habawa lawan kacing terwa le. Lawan kacing terwa hadian kawan ka awareness program. Teka merha ka awareness em ngiyok ban yatai, ban ya keli cingkeli. Katu ka kane kacing wan cung kane ke projek kalong ka bakumno. Balai hanado ka awareness lakhang lupa ya ka hok cungi bangin keli cingkeli. Teka awareness program ayu ka bakum mata. Mana bakang man keli. Kang kitu hiken ki bawan ban wan ra awareness program sepo nong hali. Kaji. Lai sepatam. Sepatam.